No i myk. Ja jestem Henryk. Znaczy ja jestem Niklaus. Wy jesteście czatem. Albo widzami na YouTubie. A to jest Kingdom Come. Delivery. I jesteśmy super. Jesteśmy super. Dzięki panu błędnemu rycerzowi, który zdecydował się mnie napaść. Bardzo mu dziękuję. Bardzo się to przydało, nie powiem. Także kontynuujemy zadania główne, potem posprzedajemy te wszystkie rzeczy, na które już prawie nie mam miejsca. O. Tutaj. Trochę daleko, ale niestety nie można się teleportować, bo... No właśnie, mamy za dużo. Siema Kishon X. A, konia jednak zrobiłem, no. Podług tego, żeby mógł więcej nieść niż być szybki, bo to jakoś tak się wydawało mi lepiej przydatne. Niestety zaczął padać deszcz. Siema kamioneczka. Co się Zdupiłem się z konia. Także no, teraz już się nie boję bić. Już się Teraz już się mogę bić. Niestety płotki stanowią do mnie, jak widać, barierę nie do przejścia. Czekajcie, a dobra. Siema Knefel. Jeden koń z mózgiem. Konie w grach to jest problematyczny temat, jak wiadomo. Niestety koń nie opanował umiejętności pływania w stopniu... W żadnym nie opanował. Ty. Aha, tylko że to jest po drugiej stronie rzeki, tak? To świetnie. No nic, musimy pojechać wzdłuż i... Gdzieś muszą być kamienie takie. Tu jest chyba płycej. Tak. Siema Piermielaciem, siema Przemek. Siema Hechus, witam. Bądźcie pozdrowieni. Była jakieś bagna. Ej, w ogóle tak mi się nasunęło teraz, że to chyba precyzyjniejsze porównanie tej gry to nie jest tam Skyrim, Wiedźmin i tak dalej, tylko to jest Stalker w świecie średniowiecza. Bo nawet liczba bugów by się zgadzała i wszystkich problemów różnych. Chyba najbliżej tej grze odpowiednikowi Stalkera. Tylko że Stalkera nie naprawiono nigdy, a tą grę może jeszcze naprawią. Ciekawe czy naprawią zanim ją przejdę. Daisy Arma. No nie, no w ogóle całkowicie nietrafione porównanie. Ani trochę. Głupie wręcz. A, koń się zmęczył. Przepraszam. Koniu. Siem mamut.
No, Stalker... O, Dogmeat. Pięć miesięcy. To jeszcze 4 i dzieciątko się może narodzić. Dzięki bardzo za słupka. Ta seria trafia na moją listę do spania. No właśnie mniej więcej w takim celu jest ona, że tak powiem, dystrybuowana. Raczej jestem świadomy, że nikt 3-godzinnego filmu nie siada i nie ogląda od deski do deski. Chyba że ktoś jest jakiś... dziwny. Ja oglądam. No to jesteś dziwny. No, takie długie filmy właśnie ja też u różnych ludzi kiedyś oglądałem jako takie, żeby sobie lepiej leciało, jak tam... jak ćwiczenia robiłem albo coś takiego. Zbłądziłem. Przyznaję się. Człowiek się szykuje do wyjścia albo się kąpie. Kąpie. Goła baba leży w wannie, a w tle Niklaus jedzie na koniu. To ciekawe. Gdzie ma kompot? Ale ten koń słaby jest. O Jezus. Jeszcze trochę. Ale to jest, te przechodzenie tych płotków to jest dramat. A w sumie to nie przechodzenie. Dobra, tu jest ten cały Władek, Wacek. Właśnie, może jest taka umiejętność, dokładnie. Niech się dychnie. No, tu trzeba będzie jeszcze most przekroczyć. Albo czekajcie. Nie, bo ja czegoś mam dużo. Kolczuga, ale no nie wywalę jej przecież. Kiedy będę w Cybermachinie? 3 marca. Ty, zabić cię. O! Poziom jazdy konno się zrobił.
Dobra, bo padnie ten koń za chwilę. Na szczęście nie będę musiał zawsze się tak jeździć długo, bo sprzedamy te rzeczy, będę miał dużo miejsca, będziemy mogli się teleportować. Wiecie co robić. Tentegować. Nie! Co się stało? Miałem nadzieję, że się odwrócę, to on się odczaruje. No i tak to właśnie jest. Kurwa. Nie! Co się z tym koniem dzisiaj? Ja pierdolę. No ciężko się żyje w tym średniowieczu. Nie! Nie! Co się dzieje? Dobra. No. Dobra, jesteśmy już naprawdę blisko. I jedziemy pieniężyć. Rarytasy. Musimy sobie obrać własną drogę. Nie jest to idealna droga do konia, przyznaję. Kurwa. Może gdzieś jest łagodniej. O! Dobra. Siema Kilus. Ja wybieram chyba podświadomie najgorszą drogę. Ja pier... Ciężka podróż. Oj, ciężka.
Dobra, do kogo to my mamy zajść? Siema, Radzik. Dawnośmy się nie widzieli. Gott segne dich. Was betrübt dich? Wegen dieses Lagers, Herr. Was gibt es, Junge? Einer der Banditen, der desertierte, berichtete mir, wo das Lager liegt. Er heißt Timmy. Ist ein Mordsbrocken, hat aber mehr Muskeln als Hirn. Das Lager ist in einem verlassenen Dorf in den Wäldern westlich von Talmberg. Gute Arbeit. Hast du es dir angesehen? Weißt du, wie viele Männer dort sind? Viel weiß ich nicht, bloß wo sie sich verstecken. Wir müssen mehr erfahren. Könntest du versuchen, dort etwas in Erfahrung No zu chyba bringen, cię das uns boli. bei unserem Hinterhalt nützt? Je mehr wir wissen, desto besser. Und wenn du sie sabotieren könntest, während du dort bist, wäre das vortrefflich. Aber geh kein unnötiges Risiko ein. Ich möchte dich nicht verlieren. Natürlich, Herr. Also, ich werde tun, was ich kann. Genau das wollte ich hören. Du bist unsere Augen und Ohren, Junge. Unser Erfolg hängt von dir ab. Begib dich umgehend ins Lager. In der Zwischenzeit sammle ich meine Männer. Ich werde so viel herausfinden wie möglich. Kurwa. Sei gegrüßt. Was brauchst du? Ich war ein U-Schütze und der Pfarrer dort ist äußerst seltsam. Er kann ein Schwert führen. Weißt du etwas über ihn, Herr? Godwin? Ja, ein faszinierender Bursche. Er ist der jüngste Sohn eines der Herren von Kuttenberg. Er wurde in die Klosterschule geschickt, um Pfarrer zu werden, wie für den jüngsten Sohn üblich. Aber er fand keinen Gefallen. My się już przekonali, Also jaki jest, wanderte er nach kurde, seinem Studium Boguta. umher, anstatt in seine My już Gemeinde zu dobrze gehen. wiemy. Er hatte wohl ein Kto recht to jest? aufregendes Leben. Eines Tages kam er zurück und ließ sich nieder. Hanusch weiß sicher mehr über ihn. Nie jest po czesku. Ich habe Neuigkeiten über die Untersuchung, Herr. Gut, sprich. Mam złe wieści. Dobrze. Die Spur führt nach U-Schütze. Einer der Banditen kommt von dort. Sie nennen ihn den hinkenden Heinz. Verstehe. Was noch? Ich begab mich nach U-Schütze, da Heinz dort leben soll. Doch jemand hat ihn ermordet. Offenbar versuchen sie, ihre Spuren zu verwischen und Zeugen loszuwerden. Sieht ganz danach aus. Das wird immer verdächtiger. Gibt es weitere Hinweise? Ich habe Informationen über einen von Heinz Spießgesellen erhalten. Er wird Stinker genannt und kommt aus Ledetschko. Du machst das gut, aber du musst dich vorsehen. Konntest du diesen Stinker aufspüren? Oczywiście. Ich fürchte, ich habe schlechte Kunde, Herr. Damit habe ich bereits gerechnet. Sprich. Stinker versteckte sich in den Wäldern und seine ehemaligen Spießgesellen wollten ihn umbringen, da er, der hinkende Heinz und die anderen sie in Neuhof im Stich ließen. Offenbar wollten sie niemanden töten. Jedenfalls sagte Stinker, dass ein Bandit namens Wicht sie angeheuert hätte. Das ist der Kerl, der dein Schwert stahl. Diese mordenden Hurensöhne waren nicht auf Beute aus, sondern wollten bloß Blut vergießen. Und das Schlimmste ist, dass sie in der Gegend ein Lager haben und weitere Schandtaten aushecken. Sakra. Sonst noch etwas? Mehr konnte ich nicht herausfinden, Herr. Nun gut. Erstatte mir Bericht, sobald du etwas Neues erfährst. No i nic, no i trzeba robić, no. W dalszym ciągu dostałem troszkę pieniędzy. Mam 3K przeszło. Co tu dorzucili za zadanie? Przeszukaj obozowisko bandytów, znajdź obóz bandytów. No dobra. Diables, czy widzimy się na IM? No, nie wiem, no, pewnie jest opcja. Pewnie jest opcja. Dobra, jak daleko tam mamy teraz? Tu. Tylko, że...
Nie ma tu gdzieś bliżej kogoś, kto by kupił ode mnie to wszystko optymalnie. Niestety nie. A ja nie mogę się szybko transportować, mam za dużo rzeczy i... Kurde, nie będę tak cały czas jeździł, bo mi to będzie zajmowało wieczność, a ty nie rób... Ty, co tam robisz? Nie wiem, jakby to mądrze rozwiązać. Nie chcę się pozbywać tego. A w sumie, do Ratai nie ma tak daleko. Szłoby pojechać. Dobra, to jedziemy. Najpierw trzeba posprzedawać. Potem będziemy robić zadania. Bo nie będę taki przeciążony biegał i na przeciążonym biednym koniku jeździł. Jeszcze go zamęczę. Ale będzie pieniądzów. Matury. O kuła, kiedy to było? Kuła. Trochę temu już. A tam matura. Matura. Co to jest matura? To jest ciul. Matura to jest ciul. Potem się życie komplikuje. Jeszcze bardziej jak wcześniej. Siema Wufi. Siema Daria. Co to sesja? A sesja to tam... Matura tam, sesja. Pit w kwietniu, to jest dramat. A nie tam matura i sesja. Koń się zmęczył, to jest dramat. Aha, siema Max. Życie, życie jest Nobelon, który nigdy nie masz dosyć. Wczoraj biały welon, jutro białe kabanosy. No, kabanosy białe? Chyba spleśniałe. O, już my są, proszę. To od razu do Bernarda. Może jakieś uszy Gott schütze dich, Heinrich. zjadłabym. No ja dzisiaj bardzo skromny obiadek, bo taka Es ehrt mich, dass ein Ritter wie du resztówka sich für zupy mich i interessiert. taki kotlecik, ale dosłownie no... Taki. I sobie poszedłem na granderka. Ale ten grander też jakiś taki... Taki jakiś też tam... Mały. Także już wchodzą głody. Aha, nie mam żadnych tych. Burgiery zrobiłam. Kurwa. To nieźle. Nvidia od 23:30. Heinrich, ich bin froh, dass du da bist. Co będzie na Nvidia? A nie wiem. A może dalej to se nagram po prostu z layoutem Nvidia. Bo na Nvidia w to mogę grać, bo to jest przecież wspierane przez Nvidię.
wszystko te, całe te. Dobra. I teraz tak. To sprzedajemy najpierw te rzeczy tutaj. A, sorry, nie to. Dlaczego Czesi mówią po niemiecku? Ist dir etwas zugestoßen? Bo Czesi Hatte jemand deine wtedy feinen Kleider mówili po geraubt? niemiecku, kolego. Ucz się, kurde, maturę masz za niedługo. Słabo. Nie o ratajach. Ej. Ten miecz jest lepszy od mojego. To czemu ja go nie używam? Ale beka. Beka z typa. Przecież kupiecki jest 62,62 ma mój, a ten ma 64,64. O co chodzi całe te? Siema, Jumaczka. Nie wiem. Siema, Miczu. Besprechen Ja, wir den Marcino. Preis. Ist gut. Weil du es bist. Wir kommen der Sache näher. Noch etwas weniger. Endlich eine vernünftige Summe. Dobra. I teraz tak, okąpiemy się. W sumie zbroję, bo on się oczywiście nawet nie rozbiera do tego. Schnell, bevor er braun wird! Tu sprzedamy całą resztę. Ale będzie hajsiwa. Yeah, nie mogę chodzić. Heinrich, schön, dass du da bist. Wie läuft's? Bogactwo, część główna. To sprzedam, i to sprzedam, i to. Już mam 600. I to, i to, i to, i to. To nie, bo to ma to, to. I to też. I to, i to, i to. I to. I to, i to, i to. Dobrze, że mu majątek wzrósł. I to też, i to. Już mam 2K prawie. I to razy 3. A opłacało się okradać zwłoki. Ej, szlachecka kolczuga jest lepsza od mojej. Jakimś wujem. O 1 punkcik. Bierzemy. Zarękawia i krótka kolczuga. I 2,6K, moi drodzy. Kurde, Big John Poland, ucz się lepiej do matury. Lass bo uns über den nie Preis wróżę sprechen. ci przyszłości. Hallo Heinrich. Ist gut. A daj 200, to o tak może. Willkommen, Ja, Heinrich. bei dem Betrag kommen wir zusammen. Serio? Ty, mam 6,1K. Jak ja bogaty? Kurwa. Dobra, niech mi teraz ponaprawia.
Hey, Heinrich kommt uns besuchen. A pokażę jeszcze te. Całe te. Czym ty byś mi mógł tutaj... Żebym sobie coś ładniejszego kupił. Ciemna śląska przeszywanica. Śląska to musi być dobra. Ciemna saksońska przeszywanica. Trochę lepsza, ale nie aż tak. Włoski basinet. O, ale za 2,8K. Śląska. Jezu, nie mów, proszę tak nie mówić. No, ale z tymi cenami to ich chyba... Tego. Dobra, nie, nie. Ale ponaprawiać możesz. Siema, Krzaczeks. O, ale za bólę za tą naprawę fajnie. No. Ale w sumie warto i tak. Rób fabułę. Cicho! Kurde. Nie kupuję, Lässt naprawiam sich was am tylko. Preis machen? Nun, versuchen wir es. Mogę ci dać, kurde, Willkommen, tyle. Heinrich. In Ordnung. Coś się, kurde, lepiej targuje teraz. Dobra. A jeszcze, a właśnie, o, książki. Gdzie się książki kupuje? Die der Unzucht frönen und Weltliches begehren. Eine Schande Książki, vor to gdzieś jest kram z książkami, nie? Wie geht es dir, Hein? Gelobt sei Jesus Christus. Ja. Czy ja gram na niemieckiej wersji językowej? Nie. Skąd taki wniosek w ogóle? Nie mam pojęcia. Nie, to nie ten, do krawca miałem iść. Siema, Sambor. Doktor Sambor. Idę, zakuję się w dyby. Jakie się ma nogi gołe? Zu deinen Diensten, Herr Ritter. Mam fajniejszą zbroję, to od razu mnie częstują rycerzami. Coś bym takiego chciał, a co masz z droższych rzeczy? Żółty jupon. Jakiś taki trochę niewydarzony. Jak za 500 zł. Wygląda jak, kurde, waciak. A, to jest pod spód tego. To jest tam ciul. Czekajcie, co mi wzrasta? Charyzma 22. Całkiem? Szkoda, że nie ma takiego, ale czarnego. Ten kaptur coś daje. Niewiele.
No i się zaczęły Simsy. Tunika. A tunika jest pod tym. Trzy 5 3 2. Czekajcie. Dobra, kupię se taki. Chcę być ładny. Besprechen wir den Preis. Ist gut. Dam ci 5. Ja, das sollte passen. Dobra. Kurwa. A, właśnie, a to trzeba by sobie naprawić jeszcze. Czekaj, jeszcze jedna rzecz. To on naprawia? Chyba tak. Chyba tak. Napraw mi wszystko. Ja się będę o wszystko targował, Lass uns über den Preis bo sprechen. jestem biedakiem. Nun, versuchen wir es. Chociaż nie do końca. Będę 60. Sind wir uns einig? Das ist zu wenig. Tyle mogę dać. Siehst du, ich wusste, wir werden uns einig. Dobra, przestańcie dyskutować na temat tego. Wyraziłem się tak, żebyśmy nie musieli wchodzić w zbyteczną dyskusję po raz milionowy na ten temat, dlaczego gram po niemiecku, a nie po angielsku, bo już tyle razy to tłumaczyłem serio, że myślę, że nie ma sensu do tego tematu tak jakby wracać na nowo. Tak, dobra, tu się przetenteguję. I jadymy. Co ci się dzieje, konkretny gracz? Gorzej ci coś ten? Nagowa? Siadło? O, wędrowiec. Ale Hitler nie żyje, to nie trzeba go jebać. Chcesz jebać trupa? Gościu, wiesz, że to jest... Trzeba leczyć, by... Du hast doch nichts gegen Nawet etwas trupa nie Weiber. ma. Co ty byś chciał? Was ist denn? Du siehst wie ein weit gereister Mann aus. Und so jemanden suche ich. Es ist etwas kompliziert. Sagen wir so, ich weiß, wo eine Art Schatz vergraben liegt. Und du könntest mich überreden, dieses Wissen mit dir zu teilen. Für einen vernünftigen Preis, versteht sich. Haj Mołdoła z błogosławionej ziemi śląskiej Białogłowa. Nie obrażaj mnie, gościu. Gościu, ty się sam obrażasz. Zaraz, przez was nie wiem, o czym on powiedział w ogóle do mnie. Die Sache klingt nicht ganz astrein. Woher weißt du davon? Eine merkwürdige Fügung des Schicksals. Einem Burschen ging beim Würfeln das Geld aus. Und so setzte er ein zerknittertes Pergament. Wäre ich nüchtern gewesen, zum Teufel hätte ich ihn gejagt. Aber so dachte ich mir, warum nicht? Und hab's gewonnen. Knedliczki nas nie lubią. Ja tam lubię knedle. Babcia nieboszczka robiła. Takie masełkiem oblewane. Ich verstehe das nicht. Warum holst du dir den Schatz nicht selbst? Ganz ehrlich, ich werde daraus nicht schlau. Es ist ein Pergament mit irgendeinem Gekrakel. Solche Dinge liegen mir einfach nicht. Es könnte also wertlos sein. Nein, nein, es führt zu einem Schatz.
Das schwöre ich. Mam tyle map skarbów, że... Ich habe keine Zeit für Märchen. Märchen? Wie unverschämt von dir. Kurde, gościu, jesteś oszustem. Pass auf. Mówię wam, że to oszust. A. Powie się, że spadł z konia. To by było tyle w tym temacie. Kurde, nie ignorujemy żadnych wędrowców. Czy na terytorium dzisiejszych Niemiec w tamtych czasach językiem używanym była łacina? W XV wieku? To chyba w medycynie, ale i w edukacji. Ale tak, no to, no i w kościele, nie? No ale to wszędzie raczej tak było w Europie. Znaczy, wszędzie, no. W tak zwanym kręgu kultury zachodniej. No, w Polsce było tak samo przecież, nie? Też była łacina w religii i w nauce. Tak, nadział się, zaciął się przy goleniu, zadał sobie 15 ciosów mieczem. No to się zdarza. To nie jest nic jakiegoś, to nie jest jakieś, wiecie, to jest takie, są normalne rzeczy. Dobrze. My musimy tam. A właśnie, gdzie się kupuje konia? Mam tyle pieniędzy, bym sobie mógł konia kupić fajnego. A koń droższy jest Ich bin szybszy? wirklich ziemlich hungrig. Się na logikę wydawało, ale nie jestem przekonany. Normalna ludzka rzecz, szczególnie w tamtych czasach. Użyce Neuhof Melejedy. Aha, dobra. A co ja tu mam za jakieś kradzione nogawice? Bo jeszcze do tego obcisłe. Jeść. 2 chleby zjadł, czajcie? Zjedliście kiedyś 2 chleby? Ja nie. No ale ja wiem, co to są te melejedy. To ta babka gadała. Ta siostra od tego tam wuja. Siema, Chris. Idź na wzdroże, gdzie stoi opustoszona chata. Willkommen, Heinrich. Heinrich kommt uns besuchen. A skąd oni mnie znają? No i co? Miałem przecież... Aha, to jest ten obóz... To jest obóz bandytów. Nie wygląda jak obóz bandytów, szczerze mówiąc. Ej, spróbuję się włamać. Nie umiem tego totalnie, ale mam dużo tych... Ale mam dużo... Dużo wytrychów. Nie cierpię tego. Kurwa.
3 próby. Żeby się ręce nie trzęsły. Już mam dość. Dobra. Umyjmy się. Dobra, ale co ja tu miałem zrobić? I znajdź obóz będę iść na rozdroże, gdzie stoi opuszczona chata. A, tu! Może. Tak, więcej. Tu jest rozdroże. A, no jest. Jak byk. Gdzie jest polana oraz wielki Bóg. Źle napisali Bóg. Widzieliście? Żeby ugry przecież, nie? Wielki Bóg. Ci będą konie z nieba spadały. Skoro jeszcze większy od tego, co było wcześniej. Na następne rozdroże. No dobra. Ale nie powiedzieli, jak mam iść. Truciznę. Ja nikogo nie będę truł, ja jestem rycerzem poważnym. Jest Bóg. Skręć w lewo i idź dalej ścieżką. W lewo. To chyba tu. Siema, Wilen. Grzybiarz? Podejrzane, nie miał koszyka. Może się zgubił. Skręt w lewo. Nigdy w życiu. Skręć w lewo. Powiem wam, bardzo rozbudowany quest. Bardzo rozbudowany quest. Taki można powiedzieć, jak to z angielskiego się mówi, multi-layer. Wielowarstwowy. Wielopłaszczyznowy, o tak może też. Chyba ma łuk na plecach. To może nie być... to może nie być, kurde, grzybiarz.
Już bym go zabił. Was machst du da? Łowię. Wonach sieht es denn aus? Ich jage. Diese Unverfrorenheit. Ein Wilderer, der mit der Tat prahlt, ohne mit der Wimper zu zucken. Dafür wanderst du ein, Hundsfott. Nie ma opcji. Und wenn ich nicht mitgehe? Dann zwinge ich dich. Versuch es. No dobra. Nie najgorszy jest nawet. Jak na gajowego. To nieźle mieczem robił. No ale to tyle w tym temacie. O ty złodzieju. Miał zajebisty łuk. Siema bimbasek. Gajowy był główną postacią fabularną, tak. Tak jest. Miał ten żółty jupon taki drogi. Nie chcę, jest brzydki, sprzedam go potem. A czy ja bym mógł sobie coś zażyć takiego, żeby mnie to leczyło? Chyba nic takiego nie mam. Gorzałka chyba nie leczy. To jest... A nie, czekajcie. Jakieś mam odwary. Konserwant, miodówka, odwar. Lekkie rany uleczy w ciągu minuty. I miodzik. Dla zdrowotności. Tak, to jest Misyjo gówno. Gówno Misyjo. Chcesz się bić? Sprzedaj też na psy. Ja, sprzedam. Zapomniałem o tym w ogóle. Ej, a nie mam coś w ogóle... A mam zręczność. Jeśli nie nosisz płytowej zbroi, o 50% unikniesz ciosów w czasie walki. No, ale ja noszę chyba... Nie, to nie jest zbroja płytowa, nie? To jest... Tam kolczugę tylko mam i ten... A to... Twoje ciosy będą wymagały o 30% mniej wytrzymałości, ale zadadzą o 20% słabsze rany. Da się zastosować tylko u broni, która zależy od zręczności. Które lepsze? Bo nie wiem. To nie działa z wielkim mieczem. Czyli nie działa z długim, a ja mam długi. To bierzemy lekką zbroję. A lekkiej nie mam i też. No to w sumie... Daremny futer. Daremny futer. Cięcie, pchnięcie, o, ale to mi się podoba. O! Twój koń będzie wyjątkowo lękliwy w czasie burzy, w czasie innej pogody będzie się płoszył mniej.
Jeśli twój koń jest zraniony, pobiegnie szybciej. Takie mało, kurde, potrzebne. Burza jest rzadko kiedy bardzo. To się może kiedyś przydać. Teoretycznie. Dobra, wezmę sobie tą. Może kiedyś zmienię jeszcze broń na inną. Siema stodoła. Silne uda. No tak. Willst du ein paar Münzen verdienen? Es ist nichts dabei. Zabić cię? Ostatnio takiego zabiłem. Hab einen Plan. Bez skrupułów. Ale ładnie. Yeah. Oho. Banditen. Dokonaj szkód w obozie, zanim zacznie się bitwa. Głaskał po głowie, jednocześnie kopiąc po brzuchu. Trochę tak. Ej, spróbujemy sobie powalczyć. Ein Graben. Es würde dauern, ihn zu überqueren. Und es gibt keinen Schutz vor Pfeilen. Dobra, stamina management. Będzie dobrze. Czekajcie, jak to było? Góra... A! Zitłem. Kurde, Madziarami już jest trochę jednak ciężej. Nie są takie pipki. Dobijamy rannych. Keine verwundet, jak tego dali. Kurde, coś mi nie wy... O! O, what the fuck? Ktoś mi z łuku walnął. To chyba coś brzydkiego. Dobra. Tyś. Miał coś fajnego? Sprzedam. Ła! Dostałem szałę! Ty kurna. No, Madziarę. Ten jakiś... Chyba... Kurwa, lepszy cwaniak. Ej, bo ktoś z łuku szyje do mnie. Dobra. Na razie idzie nie najgorzej. Dobra. Oła! Bigo! Kurwa, lej Madziara! Ty, ja tu zaraz cały obóz wytłukę. Jeszcze? O kurwa. Dobra, całego obozu mogę nie wytłuc.
No bo te łuczniki to jest, kurde... Pa! No taki mądry. No nie, dobra, nie! Kurwa, nie! Tak mi dobrze szło! Dobra, nie przeżyję tu. Niestety. Dobra, pasta się skończyła. Ile można? Ilu można pokonać? Nie zrobimy tego w ten sposób. Czekajcie. Jakby nie ci łucznicy, to bym ich kurde wymordował. Graben. Es würde dauern, ihn zu überqueren. Und es gibt keinen Schutz vor Pfeilen. Eine Palisade. Eine Handvoll Männer könnte die recht lange halten. Już? Może coś mi się jeszcze uda wypatrzać. Kontrolujcie czas, jeszcze mamy 35 minut. Czekajcie, zrobimy tak. By takiego larma nie robić. Sieh sich das einer an. Die Heiden sind viel ordentlicher als die Banditen. Zatruć, ale nie mam czym zatruć. Mogę im wyżreć gulasz. Może pozdychają z głodu. Ej, jakbyś tak przespać w obozie, kurde, wroga, to by był sztos. Ej, tu typ śpi. Szkoda, że nie ma jakiegoś stealth killa. O kurwa. Ich habe keine Fackel. Serio? Diese Pfeile werdet ihr nicht mehr abfeuern. Ciekawe, czy się skapną. Itt épp egy malacka tévedt a Innen lőhetettek a tisztét. Figyelj! Itt az ellenség! Biegnij! Biegnij! Ale strzały im spaliłem. Ja w nocy. A co ty myślisz, że ja mam kurde no kto... Kurwa, idą. Przynajmniej jeden. Może wszyscy nie wyszli, to ich trochę pobijemy.
Itt nem látok. Megjött a mula. Ty, kurde. Czarnasz gulasz. To niestety nie są zbóje przy drodze. O shit! Z czego ubolewam Nie! Teremtés! Betalál! Kurwa. Igen. Tudod, hogy fog végződni? Dobra, to się może nie udać. No 2 na 1 tak po chamsku. A szarba! Nic nie widzę. Na gyere te, Gani! Dobra, jeden jest. Jezu, jak czerwono. Shit. Ej, mogę sobie teraz zaaplikować bandaż na przykład? Nie mogę! Sprytnie. Ty madziarze niedobry. Ahogy a faszba! Ach! Kuźwa. Jeszcze raz. Jak mi oczy bolą z tego czerwonego, ała. Ech. Dobra, zrobimy to faktycznie tak, przyjdziemy po zmroku. Nie będę wiele widział, ale oni też. Tarczę. Nie mogę z tarczą walczyć, mam długi miecz. Ein Graben. Es würde dauern, ihn zu überqueren. Und es gibt keinen Schutz vor Pfeilen. Dobra, coś tam widzę. Wszystko zdejmiemy, żeby być cichutko. Nie klekotać. Eine Palisade. Eine Handvoll Männer könnte die recht lange halten. Jezus. Jezus Chrystus. Ej, no obstawiam, że ale mają straże wystawione, nie? O dziwo, mają. Sieh sich das einer an. Die Heiden sind viel ordentlicher als die Banditen. Niestety niczym nie mogę, kurde, zatruć.
Nad czym ubolewam? Hey, give Nie! Nie, Mit merezgeted itt a szemed? Takarodj, mielőtt 3-ig számolok, különben meghalsz! Semmi keresni valód itt. Pusztulj innen, vagy átlyukasztalak! Mit akarsz ott? Kotrodj, mielőtt lövök! Semmi dolgod itt! Héte! Azonnal fordulj meg és kotrodj, különben pórul jársz! Rossz helyen vagy, rossz időben! Dobra, jeszcze raz. Podał mi przepis na gulasz. Dobra, zrobimy to, podpalimy im te strzały i styknie. Ein Graben. Es würde dauern, ihn zu überqueren. Und es gibt keinen Schutz vor Pfeilen. Siema Talibris. Czekajcie, a jaki ja mam w ogóle? 9 i jeszcze trochę. I bym miał 10, to bym mógł sobie powykupywać te kurde fajniejsze do walki. Eine Ciuliksy. Palisade. Eine Handvoll Männer könnte die recht lange halten. Jak tu się właziło? A tu. Może się uda bez ściągania nawet tak. Sieh sich das einer an. Die Heiden sind viel ordentlicher als die Banditen. Jezu, nie wziąłem pochodni z konia. Diese Pfeile werdet ihr nicht mehr abfeuern. No kurde, tu jakieś te. Itt nem látok. Megjött a mulatság. Látom őt! Nie, skapnął się. Hol az a szép? Serio? Nem hiszem el! Emberek, vigyázzatok! Kurwa. No miecz! Riadó! Ott van egy a szemetek közül! Vigyázzatok vele! Do pyrdle! Hé, Co tu się dzieje? Czekajcie, i na tego kurwa. Mi bújt itt elő? Ott ti! Látjátok? Ott a szegényláda! Nie! Látom az ellenséget! Gościu, ja nie mam czasu. Dobra, odciągnę ich tak mega daleko. Ci, co mnie będą chcieli ze mną walczyć, to nie powinno ich być jakoś kurde pełno. I ich wykończę. Ile gry przeszedłem? Nie no, niedużo.
Dobra, więcej ich nie powinno przyjść. Z jednym chyba sobie dam radę. Kurde, te kombosy, co mnie nauczył pan Bernard, się tak generalnie nie zawsze przydają. O, dobra. Dostał cięcie. O, tu go fajnie dziabłem po pysku. No, on mnie ale też. O! Niestety żadnych jeńców. Dobra, daj to sprzedam. Cały obóz, nie, no to ich jest pewnie tam plus minus nieskończoność. No fajne rzeczy, no, posprzedaję. Siema Pokémon Up. Zaś przeładowan. Coś ty to miał. Mieszczański miecz. Z czym do ludzi? Madziarskie bestie. Dobra. Strzały podpalone, to ten jednego żeśmy zabili. O jednego mniej. A ile on mógł ludzi potencjalnie zabić? Łoje. Siema Patit. Wędrowiec. Dobra, zbadam. Ale jak to są jakieś pierdoły. Kurde, pierdoły. Dalej. Pierdy. Merchojedy. O, to jest to. Merko Jedi. Pewnie tak anglosasi. Merko Jedi. Siema Tuma. Merko Jedi. Szczęść Boże, Jabba. Gott schütze dich. Wędrowiec. Ignoruję go. Ja pierdzielę, ile tych wędrowców po drodze. Lumpy i menele.
Jak będę wystarczająco długo szedł na północ, powinien dojść na Śląsk, no. Z geograficznego punktu widzenia nie da się ukryć. Rzeczywiście. A ten tu stoi całą noc. Gott schütze dich, Heinrich. Całą noc. Sei gegrüßt. Wieso bist du hier? Ich bin zurück, Herr. Ausgezeichnet. Was hast du herausgefunden? Es gibt da ein verlassenes Dorf in den Wäldern und dort verstecken sie sich. Klingt nach Pribuslawitz. Es gehörte Herrn Divisch, bevor Havel Medek es überfiel und niederbrannte und Divisch danach wegsperrte. Seitdem ist es unbewohnt. Ich hatte gehofft, sie wären nur ein wilder Haufen. Erdwälle und Befestigungsanlagen. Das ist etwas ganz anderes, als eine Horde Abschaum aus den Wäldern zu jagen. Ich versuchte sie zu zählen. Und wie viele sind es? Bedenke, ich verlasse mich auf das, was du sagst. Wir werden um Verstärkung bitten müssen, und das ist kein leichtes Unterfangen. Jeder Mann, der mit uns kommt, wird irgendwo fehlen. Und ich möchte nicht, dass sie in einer anderen Stadt brandschatzen, weil niemand mehr da ist, um sie zu verteidigen. Ile ich tam jest? No niewielu to nie, bo tak... Ja myślę, że ich jest całkiem sporo. Dort ist schon einiges los. Verflucht. Wir benötigen auf jeden Fall Verstärkung. Die Männer in Talmberg Cał sollten reichen. całkiem sporo, Ich sporo. lasse die Burg nur Niezbyt ungern sporo. unbewacht, aber wir haben keine andere Wahl. Es befinden sich nicht nur Banditen im Lager, sondern auch Kumanen. Eine ganze Menge sogar. Kumanen, sagst du? Wo kommen die her? Tam Hat prawie sami Sigismund sie etwa Kumanowie, dort gelassen, znaczy nachdem te er Skalitz Madziary. dem Erdboden gleichmachte? Teufel, die Lage ist ernster, als ich dachte. Ich habe mir ihre Waffen und Rüstungen angesehen. Sie sind keine richtige Armee, aber ziemlich gut gerüstet. Und Bogenschützen? Sie haben ein paar und die sind gut aufgestellt. Wenn wir sie frontal angreifen, spaliłem richten im sie wohl strzały. großen Schaden an. Das gefällt mir nicht. Es verkompliziert die Sache. Sich vor der Schlacht um sie zu kümmern, wäre die beste Lösung. Es sind überwiegend Banditen. Keine Bauern mit Mistgabeln, aber auch keine Czemu ja ausgebildeten podaję Kämpfer. sprzeczne info? Genau wie erwartet. Ich habe keine Furcht vor ihnen, aber es kann fatal sein, den Feind zu unterschätzen. Aha, okej. Das ist alles, was ich weiß, Herr. To się tak Mehr fiel mir jakby nicht auf. trochę Schon gut. wykluczyło. Konntest du sie sabotieren, wie ich dich gebeten hatte? Ich konnte einige ihrer Pfeile zerstören. Sie werden uns nicht so zusetzen können. Gut gemacht. Genau das haben wir gebraucht. Das ist alles, Herr. Keine Sorge, Heinrich. Du hast dich als ausgezeichneter Spion erwiesen. Du musst Szpiona. dich zu Herrn Divisch nach Talmberg begeben und ihm sagen, Hauptmann Robert und seine Männer zu entsenden. Wir benötigen ihre Hilfe. Auf mich ist Verlass, Herr. Was soll ich ausrichten? Bitte ihn, so viele Männer wie möglich zu versammeln und nur die nötigsten zurückzulassen. Dann soll er nach Pribuslawitz marschieren. Ich tue dasselbe. Hoffentlich haben wir dann genug Männer, um die Banditen zu besiegen. Verstanden, Herr. Und spute dich. Wir dürfen keine Zeit verlieren. Boże. Gott sei mit dir. Ja, danke, ale mi mało dał pieniążków. Lewerza dostałem. This is some serious shit. Ale ja się muszę gdzieś położyć spać. Nie wiem, Kaj, ale... O, a tu jest handlarz koniami. Konioma. Czym się Daria? Heinrich, schön, dass du da bist. Ja. Znaczy, a, to jest chyba on. Tak? Nie, to jest wieśniak. Pass etwas besser auf. Dobra, morda tam. Elonifres.
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Siema Rezuvix. No i gdzie on jest, ten koniowy handlarz? Czy to ty? Marek. Marek nie chce ze mną gadać. Marek myje uszy. Heinrich, schön, dass du da bist. Marek, porozmawiaj ze mną. Was Marek. machst du da? To pewnie ty. To jest Rudy. Du sagtest, du würdest mir ein paar Kniffe beibringen. Ja, ich stehe zu meinem Wort. Du bist also zurückgekehrt. Das bin ich, aber es wäre wohl besser gewesen, es nicht zu tun. Was ist los? Ich weiß nicht. Es ist seltsam. Ich finde keinen Frieden. Ständig denke ich, dass ich mit aufgeschlitzter Kehle Jak bei idzie? den Pferden hätte liegen Wspaniale. sollen. Der Kerl mit dem Hinkebein rettete mich zwar, aber Das geht vorüber. ich hoff's. Bete jeden Tag dafür. Hätte nicht zurückkommen, sondern einfach nur weit weggehen sollen. Das kannst du noch. Schätze ja. Siema kurwision. Ej, ale serio, gdzie jest handlarz? To jest Jakub. Gdzie jest handlarz końmi? Hey! No bo ja chcę kupić eleganckiego konia. Ała, aż mi ten paluch zabolał. Lol, po takim czasie. Może to on. Willkommen, Heinrich. Ma głos pana ptaszka, zaś. Chyba przyoszczędzili. Ty, no nie wiem jak tam twój handlarz koni, ale... Gott sei mit dir, Heinrich. Ale... No jak go tu nie ma, no? Przecież to nie jest Menel Jakub. Brauchst du Hilfe? I... Hallo, Heinrich. Może tu? Viel Glück und Gesundheit, Heinrich. A, ona! Pass auf, wo du hingehst. Zyta, czekaj. Möge Gott dich behüten, Heinrich. Zyta Gilewska. Chciałbym kupić konia. Ich möchte ein Pferd kaufen. Das freut mich. Wir haben das Geld bitter nötig. Hast du dich umgesehen? Nie. Noch nicht. Dann sieh dich in den Ställen um, damit du nicht die Katze im Sack kaufst. Hurra, Zyta. Pokaż te zdechłe kobyły. To te? Ale one nie mają statystyk żadnych. To skąd ja mam wiedzieć, czy one są dobre? No koń jak koń. Nie wiem. Nie te? Schön, dass du da bist. A, te? Nie. A, tak? Dosiądź konia i go sprawdź konia. O. Mój siwek. Inny koń. Wytrzymałość, odwaga, ładowność. Ja muszę na ładowność i na tempo patrzeć głównie. 32,28.
37,22. Trzydzieści 2,60. O! Ten jest konkretny. Ten jest słabszy. Tego bym kupił. Ten jest kurde niezły. No ale ten ma... Ten ma staty lepsze niż tamte. To jak? A tu żaden nie ma imienia. Wszystkie się nazywają koń. Koń, koń. Koń, koń. To tu nie ma dobrych koni. Ale tu są dalej? A może tu już nie ma innych? Koń marki ogółem koń. Tu jest jeszcze jakiś... Ej, można cię kupić. Koń. No ale to wszystko, to może tu po prostu są takie słabe konie. Z najmniejszym przebiegiem. Ale było najlepiej. Idź tą drogą. Tą drogą? Na polu są. Tu na polu, ale? W Użycach są dobre konie. Dobra. Użyce. Ale ja nie widzę, żeby tu można było kupić konia. W Merchojedach najlepsze ogółem. Tylko czemu tu nigdzie nie widać, żeby tu można było gdzieś konia kupić? Wielką stadninę w Neuhof. No ale gdzie? No tu stoję. Tu powinny być jakieś konie. Tam jest koń. Bo nie odkryłeś. A. Tu są jeszcze dwa. Koń. Koń. No, jest taki se. Koń. Koń. Dobra, są tu jeszcze jakieś. Koń. A to jest nawet, to jest czarny koń. Koń. Siema trawienny. Siema versus F. Koń. To mój koń. Koń. Dobra, Siwek, chodź. Siema steryt. Nie, to mój koń. To mój koń. To koń! Dobra, ja tu konia nie kupię. Wielką stadninę i za nią wielkie pola podzielone na dwa. W sensie to tu? Czy chodzi o to? No bo na tym byłem. To może tutaj.
A coś tu jest. Koń. Dobra, jak tam na Nvidia grają jeszcze? Nie grają? Boxer, ale Boxer wcale nie ma jakichś takich super statystyk. Kelpie. LOL. Serio? A czemu one niby są najlepsze, jak one nie mają najlepszych statystyk? Wolne jest? No to już idziemy. To jeszcze sobie obadam te konie. Tutaj. Jak się minutę spóźnię, to się nic nie stanie. Cholima. No ale ładowność i tempo nie zachwyca w tych koniach. Epona. O, Trojan jest spoko, tylko że ma odwagę mega słabą. Alburak. O, Alburak też jest ok. Dobra. Ja sobie tutaj sejwuję, ale nie wyłączam nawet. I moi drodzy, zakończam na YouTube'a. Ja tutaj nawet nie wyłączam gry, ja się tylko przełączam na kanał Nvidia. Prosta rzecz.